bise ampe-ampe madeceng kedo-kedo makanja insya Allah gulinna ya romatu akorang si bawa sunnah letuki malaburi pulona kuburuena sahabat selamat maelo ki atau teaki barani ki atau piloreki na kupole aja lengi musti labeki. Kalau sakratul maut muncul, ajal tiba, malaikat Israel malakul maut tidak pernah pilih kasih, tidak peduli apakah orang kaya atau miskin, pejabat atau rakyat, jenderal atau kopral, rajin sholat berjamaah atau rajin di pos ronda mak gocok domeng, ya napole aja lengi labeki. Yang dibawa tidak ada apa-apa, tangan kosong. Pak Dokona kai palima sempoi kaci dia gak pakai kaci koi magi masempo nak aku boleh aja lengi paling masempo di buku rakibu jadi pakai memenir taleko makan jalo mak berjama taleko maluto mana ko dalin ronai ya foto tak pakai memen nih coba aku pakai ki foto aja tempat tempo ama dari tongka ibu-ibu ko foto na dadapi si kuna mode na mata uluna na kakat to apa keto ni cicing arwa mode na mapela mapapito matempo kena sabawari waramparang yaitu foto tak cicitan aku boleh aja lenge istri baru yang pakai di belakang. Merenuk mite sedih jamaah ku makumudili ne subhanallah. Cocok naseng yang mewakili bupati. Galakkan salat berjamaah, memakmurkan masjid. Buat apa masjid terlalu mewah kelihatan bangunannya kalau kosong isinya? Betul enggak kira-kira? Ada masjid sangat indah, tapi kalau subuh hanya 3 saf. 3 orang juga. Telu baris telu to tahu ipo ngimam epona bainena bansane subhanallah. Masih ada paham yang berkembang katanya wanita lebih afdol salat di rumah daripada di masjid. Wanita yang mana? Itu perlu penafsiran. Sabah angka tohat desa la solata bijaril masjidi illa fil masjidi dena sokku sumpajanna tau si depe masih gie sangadinna kopi di masih gie. Wah alusuna rubatena guru tato pandritai terjemahkan la solata semestina dega ka sumpajanna punai nekian nabi tuangi guru tato pandritai dena sokku sumpajanna alusuna. Jadi gimana dong? Katanya ada dalil wanita lebih afdol salat di rumah dibanding di masjid. Betul. Tapi wanita yang gimana? Mesti penafsiran. Wanita lebih afdol salat di rumah dibanding di masjid. Wanita yang banyak kesibukannya. Anaknya bersusun, telepon berdering terus, tamu keluar masuk. Anak nama susun sama bakka dua memana si taung. Iya Januari ngea, Desember ngea, kabak kedua si tahun. Nih kami lo murusui. Ya aku makor model na onro bawan ni ko bolata ini. Tapi kau dega kesibukan, apalagi ada ilmu, ada kajian, lebih bagus ke masjid karena menuntut ilmu hukumnya wajib. Cuma kalau ke masjid untuk ibu-ibu jangan pakai wewangian parfum. Dilarang. Inna tiba rijali ma dhahara rihuhu wa khafiya launuhu. Minyak wanginya laki-laki berbau tapi tidak berwarna. Wa tiban nisa'i, minyak wanginya wanita ma dhahara launuhu wa khafiya rihuhu, agak nampak warnanya, lembut baunya. Agak nampak warna kira-kira beda tapi jangan kelewatan, agak nampak. Bukan kelewatan, pangkato kelewatan. Nah itu rupanya ko cambingnya kung ka lobang na dempul yolo. Ko pura si na dempul na kertas gosok ni lisung. Ya ko malusuk ni nampan ni na di ko ulang. Pura ni rona piloks nih. Warna merah kuning hijau jingga mirip
televisi berwarna berjalan. Dek pada genda papinda dinna, alis dicukur prak prak, pindahkan ke dahi modelnya tikungan, lebih cantik daripada mak lampir. Mana kawasannya ronyita kau dialin rota kita harus bisa kau dipilih tak apa tak kali ke roba modelnya, tidak boleh. Dia pada soko papinda dinna, kedua bibir diolesi dengan agak sih sana bu gencung, matanya we sariawan. Mau mak bicarain sawala nih, apalagi menyebut huruf M, contohnya mama dena melo, sabab mama bibir ketemu dengan bibir masolah siro goncue terpaksa ku mama nasa nga. Iya naro nama deri makun raya saisa dena sumpajang apa iya sih dicari naye masoli ongkosona arwa pulo na pitu sebu makun raya saisa kalau apa boti bu udah salat belum alangan ini bu alangan ini po ngaji ya terlalu ni Jumat po ngaji itu na sumpajang tapi tanya po ngaji kowe kampung nate kejadian ya tuh na tu po ngaji saisa tu deto na sumpaja pole tu ni pakaian na baju kobaya tanpa lapisan pameran kutang Hongkong, kutang Bangkok, kutang India, kutang Cakar. Ya rupa melakain aku makor modelek na ini tak amparang ipa sabaku dia tu mengamparang ide pertama digumpa di akhirat magi ide pimpinan nama kuana nur pawang ibaneta woi mana dena wadi mu pamerkan itu dok batu Jabal Nur si bawa Jabal Sur calaleku meli na pamay atau tangai masoli uliang biasa tuh 42 juta duit tede dena genda duit kuku pasandra galung mau sepedana nenekku di baluto manu mangerang aga di baluk maneng ya pagenerangi gara-gara ya tuh dak batu masa calaleku meli na pamay atau tangai sampai wajumu ya ku cokot sampai ikut tuh sampai bukan keras tegas sabaelo di amparang anak tanah poji masalah raponco baini tamak kotoro mawatang seluruh yang hadir ang ampara ke boleh to balai coba ro barakana supaya berjamaah nah sengalena yang memberikan sambutan sekarang sudah urutan ketiga peningkatannya subhanallah barakana berjamaah sabab iya tuh berjamaah patol abala ya tuh kusi sebuk isi kampung arwara tu na tolai balae 200 mapan rasu-rasu kira-kira tak tolak mupa itu balae aga patola ana balae sumpah berjama tuli mengaji surah yasin tuli sedekah tuli si padecengi hubungan silaturahim patola balae ya tu pemerintah malempu padangka dena roba litere to macam apa guru tau dena isengi maculi marangkalinga Malabon itu sogie, Marilaudoan itu kasih-asie, terjadilah namanya baldatun tayyibatun warabun gafur. Negara aman damai, diredai oleh Allah. Tapi kalau pemerintah tidak ada perhatian untuk agama, rakyat juga tidak mau diatur, padang kange maje kotoni. Pandrita mancaji pelawa itu sih lo mancaji ustaz makunrai melo mancaji orwane mancaji makunrai kacau nih mesti kacau anak wan itu tomatoan uno memang anak sebelum jajinna bayi lo mancaji lakai di perintah terus sabab dikala bacai waktu na di panika may ketua guru salana tu makun resa isa pak guru ko indo botingin na saku purano di pakawing di panika maka dan itu protokol acara selanjutnya acara mapasi karawa aku dirender di tama boting urane pura member di pak guru sala di lale na samagati ko tetongi ko makun reye na mulupa maleje popan na lakaimu pumaleja ni popan na lakaimu atau kaniati maka dawaleja lilamu rilino letur yakhira kun fayakun indo boti madoraka tuh ye pak guru salah sudah pak guru lagi nasa kumuan nasuang ilakai mubarak na poji na sudah sumunan campur itai posi iya na tu na tabi sela kaita pasambara ki panreangi
Astagfirullahaladzim. Bomban nalino. Bomban nalino. Nah, jadi kumelo ki salama, lo pia selenget atau nangi. Gulinna dua akoran dia tahu hadis dari kairi. Bisa ni lopita na sabab bisa ampe-ampe madeceng. Malabu kiri kubur ada sabab salama. Na pole na mungkar na kirma kutana marabbuka diga puammu. Spontan dia jawab, Allahu Akbar. Man nabiyuka niga nabimmu Muhammadur Rasulullah. Subhanallah. Maka dia mungkar orang kira agana pela mutanai na to mafasi mapibali. Oi, tidur kembali. Laksana tidurnya pengantin baru menunggu datangnya hari kiamat. Disuruh matiin robot timparu. Kira-kira dia matiin ro apa Pak Di? Apa dia gak robot timparu matiin ro? Kenapa gambarannya tidur pengantin baru? Karena keindahan. Keindahan. Subhanallah. Elo mana kisalama ko kuburu iya na tuku topur masuk pajak baca-baca toiro Allahumma ajirni minan nar Allahumma ajirni minan nar ya kuy mange Allahumma ajirna supaya macoy toy makmunna tuh ko cara let Allahumma ajirni tapi pak biasa dia mak berjama kalau memang betul-betul tidak bisa sampai ke masjid buat di rumahnya taruhlah hujan keras elok imaga bosi lopoy kok di bola tamak berjama anak tabang lakaya imam bainenang katoni berjama ni sepangupuna agak apa lah sekuluhan lah bawang ya lagi nasi polo mimalang mo ya tahu naros semua. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad Allahu akbar. Rokok nih asah si senar rakam maka dua mundur ni mamanya mapikir na sengaja kasih ku baca ye ulangi maka lain itu seding dia kulangi dia naga ku apa lainnya mundur ni mamanya mapikiri maka dia benar di mundur maksudnya baca kok agak na poso nih nah baca di surah yang paling pendek inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna dena isagina aga ala de cengero na maco itu mancaji makmu mangaji di TPA inna ya harus sempungangi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun akade bapak anak nama cilaka to ye mana ka inna lillahi ya kudeta isangi sempuna rokok bawan nih esah rokok nih ya mana ngimange mau apalah 30 juz biasa salah baca biasa salah sompung iya sabatan ya malaikat tahu maka malaikat ini semangaji kecuali Jibril makanya itu kalau rumah ditempati mengaji 10 mana malaikat marang kalinga sabat napojiwi dan magi dena isengi sangadina Jibril ayatona roh nawiru mana zilakum bis sholah wa qiraatil Quran tajangi bola-bolamu na sabat sumpajang nenia baca Quran nama kuana naro moya mana sumpah wajib tak komana di masjid sisahkan salat sunat untuk di rumah jangan dijadikan rumah itu ibarat kuburan itu ditempati tapi dena pura diundroi mas sumpajang iya na tu nang kato dena melok mas sumpajang sunat riolona isae alasanna nase dewi tai nabitta masumpaja sunna riolona isae betul sabaya ro rendrinna nabitta se di rendrinna duai masigie kupuran ibab pangulut tabilal masumpaja sunna memang niriliwan ribolana napa matekai meliwan nari kamana magi sumpaja sunna di bolana isa napigau na kaya tosi di kudetona dipigau di masigie lebih pasti di bolae apa lo toni menonton Cinta Fitri lebih mau pigau memang di masjid tapi pada nero sumpahnya sunnah wudu misalnya sama majenne kikut dimulai itu disuruh majenne tanya kok di masjid ya di masjid sekedar antisipasi kubatal di jalanan majenne memang kok dibolata
Niki majenne ko bolana baru melangkah ke masjid, setiap langkahnya berguguran dosa-dosanya, setiap langkahnya terangkat derajatnya. Dan kasih makutana saya tidak melangkah apa motor kak. Ia ropa disengekias ya sena agai sekias mempersamakan kedudukan hukum. Sahabat depa gak motor erwetue jadi dega agak desena motor tapi bisa dikiaskan. Niki majenne ko bolana. Dan apa motor lau di kecamatan agak Baranti Masjid Nurul Qura niki motor napa joka ko masih setiap putaran bam motornya terhapus dosanya. Kuma kada kaya desa na iyan ya sekias agak sekias mempersamakan kedudukan hukum tuh. Jadi jangan kaku memahami Islam. Subhanallah. Ya motor nih kayak oto agak apalagi pemerintah siapkan mobil ya. Iya, aku tuman ikut deki joka. Aku tunan dia paling kabutu. Agak sata, engkau motor, engkau sepeda, engkau oto disiapkan. Subhanallah. Keamanan juga ada. Agapi. Tadi tamat kegang kita di tomate na pole jalannya tidak ada yang ngikut ke kubur. Tangan kosong. Sumpah aja bawang mau mati nulu ki masih deka madeceng ampe kedo daripada tarupa tahu nak adega ka sumpajang melo ki maga engka denre makutana ko ya saya pengajian di Makassar Pak Ustad berkurban berpuasa makoroba hari raya Idul Kurban neki adena sumpajang na juma bawang peko garwasilena. Saya bilang tetap ada pahala sabak makorobai mempuasai ada pahala cuma ya pahala engkai rilalen na lamari kacai barak ya lamari kacai tak goncing goncingna musti sumpajang sabak miftahul jannah as-salah nah iya goncingna suruga sumpajang nah sen kamu sumpajang na Ustaz Juma kadang angkat tuh goncingna na kesi polo bawang goncina 2 senti akicon ina paputarai tabuk kamu kira-kira nah semana saya dulu tabuk pak goncin si polo makoton itu di akhirat nah kia tetap dihargai pangkal si polo peko gani elo mana disompung nih kayak disompung mesti dilasi kayak dilas di neraka ke api kau itu pale laskan na di neraka hakikin na sumpah jangan idi tahu jadi tahunnya ya mesti dilas di neraka lagi elok mu pagi tema sumpajang agak lasat tadi tuh sumpajang asogirang magi ada mu sumpaja sogi kapuam megalada orang para mualanga sibuk kamurus orang paraku maka de pongalatala pauang malaikat Nabi Sulaiman paling sogi olo bolana saja batu-batu lawang siddi kilo belana masuk memesang lawang na kiade na pura na tetam masompa makasuyan di pongalatala palu-palui ya roh tau sogi de na sumpajang nih kau maka tau sudah sumpajang kasih asi ka puang ni gasuro ki mereka kasih asingan menenge sogi ka oto pakai lemah berjama tapi kasih asi ka mau sampai aku di togaga maka di pongalatala pawang rumah leka Nabi paling kasih asi Nabi Isa de naga pada kasih asin Nabi Isa de gaga bolana wajunda sit di bawang hanya di badan tok. Kau bicara kasih asi ngeki tapi kasih asi dari segi orang parang tapi sogi papineding sampai mampu melontarkan kalimat ku jadikan langit adalah atapku ku jadikan bumi adalah tikarku di saat aku tidur ku jadikan bantal daun telingaku ku terbangun di pagi hari kusut rambutku aku sisir pakai jari tanganku cerminku adalah air makananku pucuk dedaunan aku adalah orang yang terkaya di dunia. Jadi ya tuh sigurangnya pas soal papineding ya tuh buat apa kaya kalau miskin biarlah miskin asal kaya papineding pak nama kuana naro cari rezeki yang halal aku mak baluk igola kesi tarigu nadena ganda si kilo aja tuh makada si kilo akada kipitu sebu si buku si kilo kaye dewa balu kilo mak balu buku kak agai amak itu amak ki ya rela korupsi nih yang penting laporan pertanggungjawaban pawi selama periode saya korupsi sekian miliar tolong dihalalkan elok mana kita halalak ale tanda tangan nah
Nah pemungkas di televisi maka dapat tanda tangan mana nih teh halal nih. Apa doi raya dipakai? Raya halal kaki jadi halal nih. Pak balu bensinnya kalau campur minyak tanah campur nih. Tapi oke, bensin murni campur minyak tanah. Api dato kako jo pandar Ramadan. Nah kadang-kadang pak balu coto, pak balu konro, palu basa mau jual siang hari Ramadan. Balu ki. Apa iga na misegeng kato musafir maelo man. Kayak gitu di pandai kuda kagak mak balu. Jadi abalu muki. Cuma oki koro di rendrinda warunge. Coto khusus musafir dan kafir. Jadi tamai koro mandre kutanya musafir kafir. Agak aleh nama di bawah. Selanjutnya minum dulu. Ulangi lisu, agak lasa itu masuk pajang. Nabi Sulaiman sogi masuk pajang. Nabi Isa kasih masuk pajang. Agak cantik. Oh, Nabi Yusuf paling cantik, tapi tidak pernah lalai mengabdi menyembah kepada Allah. Maka dia pengelat Allah malaikat gumpai roh ibu-ibu cantik dan sumpajang. Agak olahragawan. Nabi Musa pemain gulat. Ya Nabi Musa kuna kunci balanda masuk bulu-bulunda di bajunda. Jadi kira-kira aku masuk songkol lutu songkol. Tapi tidak pernah lalai mengabdi menyembah kepada Allah. Nah kalau kata sedang sumpajang sibuk kamu ngurusi anakku apa serah. Nabi Adam lebih 40 nama sumpajang. Jadi agak lah kira-kira. Nah ya maka sedang sumpajang pak bengkel kak megalade ulas. Nabi Nuh mebulopi kapal di sana bulu Nah dia pura lalai mengabdi menyembah kepada Allah. Jadi dia gagal asang sabang kamana na contoh di 25 surah na pung Allah Ta'ala. Bakang atunanna ya tu tahu dia sumpajang. Ia ropale asue kumak bokai menggonggong au. Maka dia lagi mite setan. Oh tanya setan na ita. Aga pale dibukarang ya ro asue pak kita mata rahasiana. Nah ite digumpa tahu dia sumpajang di palu-palui ulunna. Masikir ini asue bituanna alhamdulillahilladzi ja'alani kalban walam yaj'alni tarikas salah. Abituanna syukur kama puji ri Allah Ta'ala sabakna pancaji manne moa asu dena pancaji kat tau dena sumpajang. Ala dia cuma mancaji asu moa daripada mancaji tahu napa dena sumpajang lebih memancaji asue. Astagfirullah. Jadi mendengar tau na iseng bituan na kira-kira na rempa mana batu rasuero sekurang ajar to asu ye tunana paling tau dia sumpah tuh magi bu sapa ki manetu Thomas sumpah jange elo moki ro tau dia sumpah raka-raka ya nata nama kade asu elo kagak mancaji asu daripada mancaji tahu napa dia sumpah jang la haula wala quwata illa billah. Mau bawa apa ke akhirat? Engkasi makada pak masumpaja ki belum tentu to salama ki ba cocok masumpaja ki belum tentu salama kudeto masumpaja manesani macilakana apa masumpaja lagi na belum tentu apalagi kudeto masumpajang mesti sholat. Nah sepadewi segi bacaan baca ngagah nah itu sumpajang terlumi baca wajibna nomor saya di Fatihah kudeta segi Fatihah alhamdulillah baca udah totai segala hamdu aja sisa na tatuo baca pongko so bawang. Nomor 2 baca wajib salawat ya ro salawat yang kari tahiyah yang ketiga assalamualaikum lauria tahu nareko assalamualaikum di kiri tanya wajib itu sunnah. Jadi kung ka tahu mak berselengir ya tahu na metui asani assalamualaikum aja na tahu lagi sumpah jatasan ya tuh asani. Jadi agana mawata masuk pajang na Fatihah bawang salawa assalamualaikum ke kanan rabi ke perli mau tak balik-balik satu
Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fuanni susunanna, tapi tak balik-balik berarti Rabbi ghfirli wahdini warzuqni wa'fuanni, pokoknya tak balik-balik samupa Fatihah mide naudi tak balik-balik. Nah, kemudian baca ruku mode to baca satu tai koelo ki baca subhana rabbil azim ya rega subhana rabbil azim wa bihamdihi, atau subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war roh, atau subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ghfirli, terserah tega melo ta baca de lagi to mak baca ku rokok isato asaleng pada cengi pakanjaki tumak ninana sabab iya ro tumak nina rukun ini disumpajange rukun engkau tahu na taro pepe na katenina utuna tabungkan na mendre makan Allahu akbar samiallahu akbar samiallahu akbar gaye malewa ko bicara maka datakala ki melo masumpaja pakanjaki memang nih mapamula takbiratul ihram puro terang kasedi di Mesir Raya biasa roh iya ro kata bere risesena biasa imam pada cengi tepunna iya ro malampe Allah lamenna malampe tania alefuna Allahu akbar bituanna Allah maha besar, tapi iya ro malampe kita punna alefuna Allahu akbar laga ya engkau to biasa nak muda de motona kalimana ko bawa na getenge Allahu akbar iga ta si pak guru engkau to ima pura kololonga maca jimakmu ngalepa ga masumpaja salah satu masjid itanam malah ancang-ancang pada to melo lutu di langi aku dele Allahu akbar kayak gak tau sih boleh matare kayak jadi dia tuh na sambara di soro mencaji imam ya kita yolo ini dia disengi iseto ya leta bicara gina isal iseng ya lemu pada cengi memang nih koro waktu na takbiratul ihram ruku tumak nina samiallahu liman hamidah tumak nina Rabbi ghfirli bacaannya sunat duduknya itu rukun tuh pura nih repalek maber selang assalamualaikum baca nih Allah zikir man sabbah Allah thalatha wa thalathina, siapa orang yang bertasbih 33 bituanana baca subhanallah wa katelu telu tentu dibaca pelan-pelan subhanallah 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 pangkato imam liwar repa nama kadang kali enggak subah mana ka subah Allahu akbar pakai kali ber itu sebu sikilo ber taruh sama subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 aserani pulona aserah waqala maka nabi tamama mia pagenai siratu gufirat khotoyahu wa in kanat mithla zabadil bahr narek komu pagenai siratu yang manenna dosamu nak dam pengamana pun Allah taala mau ni dosamu singega busana tasih yang kalimat ke-100-nya adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pura mari lo doa nih kaifiatul doa, teknik berdoa, cara berdoa, mengadakan tangan, kemudian baca alhamdulillah, kemudian baca selawat pura ro illau nih mau nih bicara ogi puang lo mo yang dalle halalaku turu pekoga mo lo mo ya dalle dan Nabi Sulaiman contoh puang pancajiang anak wijawijaku soleh solehat turu pekoga salena wijanna Nabi Ibrahim contoh dena musti bahasa Arab demo totai sibituan nah mau bicara ogi tapi narekopat doangan di lalu sumpajang musti bahasa Arab. Jumat kemarin karena saya mau naik pesawat saya dekat airport salat Jumat jadi marangkali nggak mekat tanya ya mak katoba marangkali nggak mak
iya rupa kato bae doa na dilalek kato ban napa bahasa Indonesia mania ka masuk pajan loro magi sabah iya ro doa na ro rukun iya ro kato baju mae coba gere al khutbah makanu rak'ataini nah iya kato bae kedudukan na duan rakangi iya na tu na sumpah jumai duan rakat sabak kato bana duan rakat to nah iya sumpah jange musti bahasa Arab jadi kato bana musti to bahasa Arab iya senge kato barukunna tega rukunna alhamdulillah dena wadi makna segala puji bagi Allah tidak boleh musti alhamdulillah kemustian selawat ya, kalau syahadat dua pendapat ada berkata masuk ada berkata tidak tapi taruhlah syahadat musti pak bahasa Arab toi kemudian ittaqullaha haqqa tuqati pak bahasa Arab kemudian Rabbi ghafir padongen Rabbi ghafir lil mu'minina wal mu'minat letur capana bahasa Arab mana nya roh magina lawan pak bahasa Indonesia masuk pajan loro kak tapi andro deto masuk pajan loro pak deto na pahangi pak kato basi bawa perang kali deto na pahangi makon roh astagfirullahaladzim purato diundang makatoba aserami tahu pak disuruh na mender di mimbar kepada Ustadz Amirul Amri dipersilakan maka dipersilakan agak khutbah Ustaz napya sira na samay gamu ita tahu disaliweng oh bitama na sama pelai jadi ya di kuma pelah na sengan Ustaz tengana ni si dia menre na manenda di mimbarin apa masuk paja loro magi na masuk paja loro sabayar sarana jumae ku pangulut ta Imam Syafi'i 40 tahun lari menre pangulut ta Imam Malik 10 telu lari menre kuasera de gaga kurma kuro Imam Syafi'i 40, Imam Malik 13. Kuasera Imam Samudra mani. Agama engkatur anna. Setengah ni rawi tay. Dia berkata. Terus. Sekarang 1 bulan ke depan kurang lebih insya Allah kalau toh Allah panjangkan umur kita masuk hari raya Idul Kurban. Ya kan Pak? Nah, lutu nih kalau terna rapat deh Pak. Jamaah haji sudah ya nah engkau lutung kato de iya ro de ena lau haji kuto melo ma pase dua nata pasengan nomor sidi ingerang ari padang Arafah ko pokona muteputo asekku nomor 2 paleturang aseleku ko disurona pung Allah taala ya nari tu nabi ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya naru tap pasengang tania cilla paci cere-cere kemudian tanggal Asirasul Hijjah namanya hari Arafah disunatkan puasa pada hari itu yartama puasa ya rosoe yukaffiru sanatal madiyata talolloy dosana 1 tahun yang lalu risesena tau deena hadere okkofo tapi di sesena tau hadere okkofo justru makruh hukumnya kalau puasa jadi itu ada itu ayae dena mesti berlaku secara keseluruhan makanya perlu kajian perlu penafsiran pada toyoroy dia kurangi fasalli li rabbika wanhar maka sembahlah Tuhanmu dan sembelilah asompaki agere korobaki dia namanya tanah koroban teh bue si ulam benih iya ro ayakna sompa si bawa magere satu kesatuan jadi ku dilihat secara sepintas wediki mapo ada makna wajib makrobai apa masuk pajangnya wajib pada toh aqimis shalah wa atuz zakah ya kan dirikan salat tunaikan zakat mendirikan salat hukumnya wajib berarti zakat juga wajib karena satu kesatuan pekogan aya iya sompai puammu nasa nenia agereko gere korobak wajib pas sompai berarti magere wajib toh betul tapi wajibna koroma gere korobai nabitta wajib sunnah riumakna jadi iya ro aya nabitta tafsirei wujiba alayya an-nahru diwajibkan atasku sembelian kurban tapi rumahku tanya wajib sunnah jadi dena musti itu dalile berlaku secara umum pada toni rodendre roh sunnat puasa Arafah padahal yang sunnat bagi orang yang tidak hadir di padang Arafah taung kayo kofo dena sunnah justru makruh dari kuma puasa tanggal Asyirah ibu-ibu biasa nih makroba tuh kapan atau engkau tuh pernah makroba selama hidupnya jangan ada syariat yang terlewatkan sebelum sakarat menjemput disyariatkan kurban makroba ki
engka ibu-ibu na sedek ya Ustad apa makoroba ni lakaiku ku makoroba lakaiku kan lolongan tona pahala. Betul, pahala ibu dapat, tapi syariat kapan dilakukan? Ya kau palami melodi dipigau, pahala saja mau didapat, mau diraih. Man qara'a qul huwallahu ahad 3 maratin fa ka'annama qara'al qur'ana ajma'a. Nigi baca qul huwallahu ahad wa katallu makoling. Samanna na temeki ni akurange, lolongan ni palang temma akurange ku dibaca qul huwallahu ahad wa katallu. Nah sekarang lolongan ni palang temma akurang. Magi aja dibaca kurange pak temma nih. Pahalana di lolongan tapi syariatna musti kita mulai baca pamulan nagang kapacapurna iya ruyaseng syariat. Maelo ki lolongan ngapalang haji nigi masumpaja subuh ripuranna masumpaja dena salai onronna monre masikiri materu marampe-rampe ripong Allah Ta'ala gangkam mumpon nama tanna soe nenapa masumpaja duhai mau di duan raka sumpaja sunnah lolongan niritu apalang haji dan dia umrah suku magi jana ki haji pangkana palanna musti loka ki di Mekkah matawape masai yeru yaseng syariatna nigi pabuka to mapuasae siaga tau na pabuka lologang ni apala puasa singega tau na pabuka 30 tau na pabuka lolongan ni apala puasa 30 sona magi aja lagi puasa ramalang pakai lolongan di pahalana haro syariatnya tidak man qala fi maradihi nigi baca riwayat tu malasana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 40 marrah baka 40 na ulangi famata fi maradihi dhalik na pole ni ajalenge na sabari ya rolasana na mate wa tialahu ajra syahidin diwerenni ripong Allah Taala apalanna mati syahid mati syahid ga detu apalanna sabaku mati syahid secara syariat musti perang membela agama Allah musti berlumuran darah mati syahid syariat tidak perlu dimandikan tidak perlu dikafani tidak perlu disolati gali lobang kuburkan timbuni tanah sudah selesai ya riaseng syariat. Nah ibu-ibu kumakorobela kaitan ini de tomatama lolongan kia palang tapi syariat na depa peko kalau to syariat Ustad daftar to ya setak satu sapi disyariatkan 7 orang satu kambing disyariatkan 1 orang engka terus diwetut tiwira nga bembe kubolai pak di Jupandang aga tuh nasa bembe Ustad untuk sekoroba ini tonak gere ini tonak bagai maka dah ke atas nama niga na niga punna pamelo kita punya senna niga nasa atas nama seluruh karyawan aga seseluruh karyawan ayah aseng naseng yamanan na koro karyawan ngero ka siaga tahu naseng mak datu tahu kadang napana mu penyo bembe mu penyo ni bembe sidi bembe sidi tahu na sepeko ka pala na pada manyumbak ki ugere ni bismillahirrahmanirrahim akbar lolongan mano ki pahala tapi bukan syariat ku syariat na sidi bembe sidi to tahu sidi sapi pitu tahu engkat tanai ka dendre ko Jupandang nah melika sapi tapi 5 mi kasih bola semua roh 5 mi kasih di sapi esa na kia magi na deki pagene pitu na sana 5 mi kasih bola sidepe bola ta pertama sana mo dena kamaja ni ka setta ini engke ini gena di pitu tepu mana nya senari waktu na digere pole Jupanda kalau kako di sidrape otoku kijang enenga padahal moro calale ku letu toh na kia buat apa mubasir bawa ka dirai nah wa bitoni rai wartawan TVRI supaya taita tahu di televisi sama tu beritana nah ada bapak enenna padahal moro calale ku letu toh ya ro contona seluruh yang hadir. Nah jadi ibu-ibu korban toke aja tu di bapak nabi korban ini tamat toh tahu-tahu lah kainnya bawang kemudian dene yang manenna tu gere korobae di andre engkau de di andre pak kedis ke gaena koroba tinja risesena to matinjae dene odin andre musti nak biramaneng
nazar tinja na sengopuang kudeto na jaji mak bayi ni bapak na ulang nga sera makoroba ka wajiro daging na de na udinandre musti na birian nazar agapi koroba to mate ni ambok na indok na anak na daftar ya sana ko masige almarhum anu bin anu daging na romatu aja nandre anak na abirian ang kasi wakara wading kada koroba to mate wading na sewasa mapetu ni amalana memang mapetu amalana na kya pahala na petu alai to amala alai to pahala ya ro amala bahasa Arab amalun bicara ogina gauna iza mata ibnu adam in qata'a amaluhu narek komate anak pun ada mapetu niritu gauna de na pigau sumpaja de na pigau haji de na pigau koroba na kia pahalana letu makana pahaji to mate narek ko di pahaji to mate pahala haji letu de korban itu mate pahala koroba letu dia puasang itu mate sabangka kalana puasana mamma tawalai siyamun soma anhu waliyuhu nigi mate nang kasesa puasana dia puasangi diwarisina ang katong kalana ustaz siaga kalana telu siaga nakna telu to tas sedina na sangendeng anak telu kalana wadi merma puasa tas sipolona na puasa takutu ya tuh jadi amal ama petu na kya pahala dina petu ustaz baca Fatihah atau mata letu roh kadang aku dito mata pemata ni ya baca ki Fatihah ya aku dina letu li semuki keberatan ya iya tuh Fatihah padoangan ya tuh jadi aga dia dan niakang aga de di lori na sedena si kena bituan na si kena togi dena si kena saba iya ronia tak baca Fatihah dia ada pengak dosana ilo yang ikuburuna iya nur kejadian sabai na japi to malasa na japi aga na japi suratul Fatihah de torna si kena bituan na maka nabi ta khudh minal qur'ani ma syi'ta wa lima syi'ta ambillah apa yang ada dalam Al-Qur'an yang mana kau inginkan kegay ko tu meloki mo ala ni dan ni aga katamu pigau ni to malasa japi ni agi kutu kiala kula lau hade kiala ki japi yang yudi japi kae tolong ngeso ni mapedik ko he sepu saka yolo kebetulan ngiro di ngerang innalillahi wa inna ilaihi rajiun iya to nar japi yang neki ya aja ki perang kalingangi pajak langsung aja aku rugi ulangi liso sebagai terakhir di penghujung ceramah ini pasti ulam ini koroba tuh daftar memang ini kok ini kalau koroba daripada deng kaki koroba na boleh jalenge ibu-ibu mendaftar ke ibu pawangilah kaita maka tahu tuh lidi iya de idi siagi gitu waramparang de korobang harta benda Nabiullah Ibrahim alaihissalam bukan harta tapi anaknya subhanallah itu ayat yang dibaca tadi yang mengaji Luqmanul Hakim memberikan nasihat terus kepada anaknya subhanallah ya bunayya aqimis shalah oi anakku tetongengi supajangi tasina Ibrahim ma ta'buduna min ba'di iga nana rom sompa di mundriku kumate na masumpa jam mokor kumate ka ya potosi dina ya kumate ka aga no muandre mandre mokoro tuli andre diurusu Luqmanul Hakim sumpah aja na peringerangnya anak Nabi Ibrahim sumpah aja na peringerangnya anak tani anak andre pak na kumadece sumpah jange madece ngibere jamai musti rezeki melimpah ruah itu rumus coba gara di Mekah melimpah ruah itu rezeki sabab madece berjamae ya nabat tamamana masih gie ya tu bembedi tadi pada ngarapa degaga tu makojo macombo maneng padahal komi rumah lepe-lepe di batu menjilat-jilat di batu gembuk semua kambing padahal tidak ada rumput kita banyaknya rumput sangi bembe TBC maiga tapi kumakanja madece berjamae musti subur tomatu. Saya SD tahun 70-an, betul-betul melimpah rezeki tahun 70-an. Pak Galunge dena perlu dipupu ya roase. Magi masuk pada mana tahu Dia kagak makun rema pakai selera ponco. Ya kulempai matekai Roma banjir di jalanan, komi di laleng ditika balik. Na pale juki nandri pungala tala. Ya lokae hancur di pohonnya.
Dia dulu capuri mangga masola mana na tarwega. AC dia pernah capu di andre mingala si tahu. Bambu ku digoyang-goyangi jatuh telur bangau dari atas. Napal juki pongalatala nandre sabab madece meto agama ya rotue. Dega aga bola dia nama ngaji mangaji mana tahu. Nen nia to pandrita ya rotue mega mupa. Mako koy lo ni capu to pandrita torita mani mega. Bansaku ya kata dia to pandrita torita mi. Nah, ya naro nama kau ni pakai si kacau ini tahu. Ya naro kapaya sejuja wa majuja si juja ini tahu makoko. Ulagi lisu Nabi Ibrahim anak korban. Ini orang parang. Belana si salah. Tapi ya rotu Ismail anak tinja to ya rona tinjakan Ibrahim puang. Pakida leri ka engkanaku poli ribene ku hajar. Sabab kuakal dena mungkin engkana na hajar sabab manufosni. Nakia tinja pakida leri ka puang. Nareko mu pakida leri ka ana menenge musuru ka gerei ku gere topa. Ar tinja ro. Jadi kemat tinja ke hajar taliwa-liwa. Contoh ya ro. Matampu Siti Hajar. Riwatuna na matampu cemburu memang ni Siti Sarah. Jadi istri Nabi lagi cemburu apalagi bukan istri Nabi. Jadi kalau istri-istri ya cemburu wajar. Istri Nabi lagi cemburu apalagi kalau hanya istrinya Nabi. Makanya ibu-ibu, kecemburuanku kepadamu wahai kanda suamiku itu pertanda kedalaman cintaku kepadamu. Cewek, wajar. Waktu na mangimpuru jadi yaro Siti Hajar. Na malah nikahin na panabebe yaro perutna supaya tidak kelihatan kehamilannya. Pakai staging. Jadi wanita yang pertama pakai staging di dunia ini adalah Siti Hajar. Contoh tahun ibu-ibu mode nama tampu pakai tostagen supaya perut mengecil, pantat keluar ibarat gitar. Umpama. Akhirnya ya Siti Sarah, elo matona uno Siti Hajar. Stuli mana nih piso? Elo na uno, sabab kenapa kau hamil? Nama cuani umurumu, iya malolo muruku deh kau hamil. Harus cemburui. Lahir Ismail. Ai temakan cai na Siti Sarah. Di palalo ni di Ibrahim patuli piso na nakateni. Cuma dilarang menusuk ke bagian tubuhnya. Sapa ni de gaga kabutunna, da culinna na. Iya na cok do piso tembus, dihiasi lah anting-anting. Jadi wanita yang pertama pakai anting-anting Siti Hajar. Siti Hajar itu perempuan yang pakai anting-anting karena Siti Hajar. Jadi kalau laki-laki yang pakai anting-anting, bacok dihajar. Iya rojaji Ismail di TV ini dipangulutai Ibrahim, dipabelai, dipasarangi sebuah Siti Sarah daripada tulimang kagai, ditaruh di sedia onrong Mekah sekarang, yang Ka'bah sekarang. DP na bentuk murabba, bentuk segi empat, belum masih batu. Ipaleso ni koro Ismail si bawah Siti Hajar napa Nabi Ibrahim medek nih dia pacu kudanya tanpa pernah menoleh ke belakang. Macoy ini kasih Siti Hajar na lelung lakainna na poti na pepeng. Oi Nabi na pong Allah Ta'ala sampai hati engkau meletakkan aku di tengah gurun pasir, tidak ada pohon, tidak ada daunan, tidak ada rumput, tidak ada air, tidak ada makanan. Kayak gitu taruh pesemu. Dena pura gili Nabi Ibrahim. Gang kanadapi Tanim. Bapak bisa bayangkan dari Mekah ke Tanim jalan kaki Siti Hajar macu di mundrina lakainna. Narapi di Tanim maka di Siti Hajar oi Nabi na pong Allah Ta'ala elok muga yarek ga elok na pong Allah Ta'ala namu palesok ka kordion ronge si bo anakku maka Nabi Ibrahim elok na pong Allah Ta'ala. Maka dari Siti Hajar ku elok na pong Allah Ta'ala usak barakangi sabab ku pong Allah Ta'ala pa eloi musti engka hikmah di belakang itu. Lisu ni pemendra anak-anak. Letun niri anak-anak na pulai ini kasih teri luan ni pusan na sabak na kena tapak mas taso na nala ni anak na pasusui dena melo susu anak na magi na dena susu capu metoni we susu na gelo na susu megalada pusan na Siti Hajar masuk gili ni gili sapa wae maka dia menoleh ke Safa lari ni wae na kapaye ternyata letu di sebongkah batu besar yang kena sinar matahari naseng wae tapi hanya fata morgana de gagawai. Masaile silau di Marwa, wae na kapal, lari sila koro, deto gagawai. 7 kali bolak balik tidak menemukan air. Terini Siti Hajar, puang.
menengeci goroku miretak dengan tenggorokan rasanya tidak jadi soal, tapi anakku kasih puang de ulemi teman rasa-rasa nalisu ini anakna na pole ini anak tudu-tudu iro kesi mompo ni wae poliralen na tanai na tepo ni siti ajar makada zam dia seni sam sampai detik ini. Iya ro lari sapa marwa wae na sapa siti ajar masaiye narek kopura ni masai saman na lolongan ni wae na iya sifat na wae menjadi penyejuk, jadi mustinya yang sudah sai jadilah penyejuk terhadap yang lain. Aro sejuk kalau dia datang mana papidadina tahu nareko engkai sekalipun orangnya sederhana. Berkata Luqmanul Hakim yang dibaca dari suratul Luqman, nasihatnya kepada anaknya, nak jadilah engkau ibarat garam. Garam itu harganya murah tapi tidak enak rasanya makanan tanpa dengan garam. Bituanna mau ni sederhana penampilanmu tapi dena makanja papidadina tahu nareko deko gaga kurang nareko tudah sipuluki. Subhanallah. Sekarang Ismail maraja-raja nih iponcoki bicarai dipanipini manipini Nabi Ibrahim isuro ni dipongal Allah gere ya anakna riwatun na pasadin na sangani pisetangi dena mungkit tomatoa mo naulle gere anakna de kasi naulle cinampa manipisi besok malam manip bakatelu nih pasadin na Ibrahim makadatania na setangi boleh dipongal ta'ala ya no binana Ismail ta'al labbaik abah iya abah inni ara fil manami anni azbauka fanzur maza tara majepukui ta ko nak rilaletin roku engka kagere ko yakin ngak nak parentana pongal ta'ala fanzur maza tara pikiri madecen ni tangga ni pekko ga tanggamu elok mokko ka ku gere sabab parentah puang. Maka di Ismail, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Abah, tapi gau di perintah pong Allah Ta'ala, insyaallah talolongan ngak sabar mau nak rigere. Weh anak na tahu harta yang tidak ternilai kalau punya anak yang soleh. Maka dan Ibrahim ajar jakai wiluan anakmu selewa junna werengi parfum melo kalau masyarah. Padahal elok nagere anakna di Jabal Kurban di Mina masuni lisu si paimeng maka si benen agang ngari si daeng ko bicara taro naseng walupai alang ngatulu si bapiso iya ro bainena malato tulu si bapiso ngkadenge dena kutana dena pada baineta ya ku baineta musti makutana si manang kapiso manang katulu elo muagi maka datang kay nelo kasi ora ko na pawi ko gere may gala na bicaraan na iya laba ni letu di Jabal Kurban na patudam madecen ni anakna na nasapu-sapu lunna na utanay pe melisu maka damagi na peko gatanggamu mailok mo ko ga kugere tapi gau ni abah parentah puang abah insyaallah sabar ka abah terima kasih na kumakko itu pale siapa tahu ada permintaanmu yang terakhir aga mo elorina engkaga anu mailok muanre bukan makanan abah aga pale saya mohon kepada abah ini kedua tanganku tolong diikat sekuat mungkin biar sebentar kalau aku disembelih sekalipun terasa sakit saya tidak bisa bergerak yang dapat menyakiti abah taseo ni limaku dan nia ajeku abah kemudian saya minta lagi pisaunya abah tasama decengi biar tajam supaya mempercepat larinya di atas leherku agar rasa sakit itu tidak terlalu lama aku rasakan abah. Wih kasih anak tahu agak pina mau pasengan abah saya minta buka bajunya abah karena kalau tidak dibuka saya khawatir kena percikan darah sebentar. Kalau kena percikan darah abah bisa menangis kalau pulang karena teringat anaknya, karena darahnya anaknya yang nempel di kainnya abah. Talodungi wajud tabah baradena kena darah agak pina parilawmu abah nareko kipaleu na paopang irupaku mangolok ko tanay nareko kitaro ni pisau riasena loku gilin ni masaila di mundri na ajak kita nga irupaku sabab mompoy matu asinyawata na wedi jaji de tagere ka sabab masinyawata asailila di mundri ki abah agak pina abah
agar warengi kasih ummiku, umurku baru belasan tahun, belum pernah umi gembira gara-gara pemberian dari saya. Agar warengi na dega gajiku deku dangkang dega orang parang nama kuana naro abah, baju yang melekat di badanku ini dibuka saja, baju ini lipat dengan rapi, antar pulang, beritahu ummi ini cenderamata kenang-kenangan yang terakhir dari anakmu Ismail. Anakmu menitip salam kepadamu dan tolong katanya dihalalkan air susunya yang pernah diisap ketika dia masih kecil. Tapawang ummi ku ababara nalalaka nga kasih way susun na puray ku inung riwatuku bicu. Aga na wala walekang ina dega gaduiku, dega rupiah, dega real, dega ulaweng. Bajuku na menjadi cenderamata buat ummi. Subhanallah. Magi tu mahidi pa tuai mu pa indo na kesempatan membuat ibu tersenyum. Talo mo na kimanca di pejaba, ini pejaba padongan na indota tu pak. Kalau mau nak isogi ditosogi padongan na tomatoata ya tuh. Naigana anak na durakai tomatoan na astagfirullah. Ya nar Luqmanul Hakim, hakimis salat tongang supaya ngena. Kasih tuh la tusyrik billah aja nupa dua pun Allah taala na. Didik memang dirwutun na bicu. Maka da si Nabi Ibrahim aga pina parilawmu. Abah ya rokumate na nalisuki aja ta caritangi ummiku nareko keseo ka pamasima tu nyawana si mangkalingay. Abah kumpulkan seluruh tenagamu, cintalah kepada Allah, lupakan kecintaan kepada anakmu. Na dipaleo na Ismail, na ditaro na pisau riasa na lonna, nagilin ni maboko masaile Nabi Ibrahim. Na nasoro ni pisoe na nabaca na bismillahi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Si sana na ita na mabicara Ismail abah denan reka piso de kapat tohilas pigau ye buka sisa ni paseo na limaku apa jaki gara-gara iya ewe na ita ki pongalatala de tohilas apa di seo limaku buka sisa ni bulu tia petu oli tia sape darat yang miti sabak makko memang ijelok na pong Allah Ta'ala. Na ulangi sinageri anak na bismillah Allahu Akbar tetap motoi uli na tia sape darat yang miti sabak mangamparang iri pong Allah Ta'ala ripisoi. Oi piso aja nama retta lon na Ismail sabak taranmu de naud di muan Ismail. Nah ala ni pisoi Ibrahim na tetiang di batue matarmu kaye. Mau puluh dua batu na taruh taran na yaru pisoir. Maka dan Ibrahim oi piso batu tema kerajana tedena mau puluh dua sabat taranmu magi na Ismail den mulai poloi mak bicara piso ibarat handphone. Maka de piso oi nabi na pong Allah Ta'ala elok mu iko marete elon na Ismail tapi elok na pong Allah Ta'ala namparang nga oi piso jangan engkau melukai Ismail ku bicara tak Mailoka ngak maduraka daripada di Allah Ta'ala kak maduraka. Begitu berdialog antara Ibrahim dengan pisau, mumpuni Jibril membawa kibas dari sorga dengan teriakan kalimat takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi Ibrahim menyambung kalimat itu, La ilaha illallah wallahu akbar. Ismail juga menyambung kalimat itu, Allahu akbar walillahil hamd. Jibril, Ibrahim, Ismail. Kalimat inilah yang menjadi ikutan terus. Nanti selesai penyembelihan hewan kurban dari tasyrik, baru berhenti kalimat itu dilantungkan. Tidak sama Idul Fitri, ya nano napa katok bae, dek naga takbir. Tapi Idul Kurban 3 hari sesudah Idul Fitri, namanya hari tasyrik. Kesimpulan kajian dan pertemuan kita pada maghrib hari ini, 1, salat berjamaah ramaikan terus. Yang kedua, ajak talupai anak tak didik memang diri sumpah jangan nia ampe-ampe madecing. Yang ketiga, harta, pangkat dan apa yang kita miliki itu adalah merupakan titipan Allah. Makanya
dena marigaga korbaki narekko na sabari na kimarpe ri pong Allah Ta'ala. Korbaki itu makokoy pak apa meliki bensin isalai bolata mamotor ki bosi-bosi topa korbaki kan, tapi tidak apa-apa sebab menjadikan kita semakin dekat kepada Allah. Sabak ko pole ni ajalange musti labaki na usaha na ye mapadepunge boko tamawari yang mailo eri boko malalan riwan wa akhirah aja na pole pi ajalange na panik mailo berusaha usaha memang ni makokoe maka de kita lontara ne laogi telu de na wadi de sisi laloang aja lalo mo sisi lalo asap-asap lino wadi ngi maresoalu ko capu alu de tetua na dega mululungan aja tomu sisi lalo mailo mabaine wadi jaji na parenta ko makunrai aja tomo sisi lalu melok lo di akhirat sabab wedding nagala ko setan nari kumadak ko bituan na aguri memen ni yolo boko ngaga melok riboko malalan riwan akhirat intina sompai pong Allah Ta'ala nakipal kalebih pada terupa tahu insyaallah salama ni tulino akhirat si koro udapi paletuloridi memuarna pak barakah pong Allah Ta'ala. Saya rasa kalau hanya suara saya selalu mau didengar terlalu banyak kaset saya beredar kasih rawitai restu musik kata witaihe. Saya rasa demikian. Kalau kebenaran pasti datang dari Allah. Kalau ada salah dan kekurangan, saya Amirul Amri, manusia biasa, sering salah dan ilmunya amat sedikit. Narekong kata salang, ini papat tujui. Narekong kadena madeceng, takut tanangi di topan ritai, barawadingi macaji madeceng. Sekian dan demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. Bomban nalino. Bomban nalino. Nah, jadi kumelo ki salama, lo pia selenget atau nangi. Gulinna dua akoran dia tahu hadde seri kairi. Bisa ni lopita na sabab bisa ampe-ampe madeceng. Malabu kiri kubur ada sabab salama. Na pole na mungkar nakir makutana marabbuka diga puammu. Spontan dia jawab, Allahu Akbar. Man nabiyuka niga nabimmu Muhammadur Rasulullah. Subhanallah. Maka dia mungkar orang kira agana pela mutanai nato mafasi mapibali oi tidur kembali laksana tidurnya pengantin baru menunggu datangnya hari kiamat. Disuruh matin robot timparu kira-kira dia matin ro apa Pak Di? Apa dia gak bot timparu matin ro? Kenapa gambarannya tidur pengantin baru? Karena keindahan. Keindahan. Subhanallah. Elo mana kisalama ko kuburu iya na tuko to masuk pajak baca-baca toiro Allahumma ajirni minan nar Allahumma ajirni minan nar ya ko imange Allahumma ajirna supaya macoy toy makmunna tuh ko cara let Allahumma ajirni tapi pak biasa deh mak berjama kalau memang betul-betul tidak bisa sampai ke masjid buat di rumahnya taruh hujan keras elok imaga bosi lopoy kok di bola tamak berjama anak tabang lakaya imam bainenang katoni berjama ni sepangupuna agak apa lah sekuluhan lah bawang ya lagi nasi polo mimalengmo ya tahu naros semua. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad Allahu akbar. Rokok nih asah si senar rakam maka dua mundur ni mamenya mapikir na sengaja kasih ku baca ye ulangi maka lain itu seding dia kulangi dia naga ku apa lainnya mundur ni mamenya mapikiri maka dia benar di mundur maksudnya baca kok agak na poso nih. Kita baca di surah yang paling pendek inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar
inna dena isagina aga ala de cengero anak maco itu mancaji makmu mengaji di TPA inna ya harus sempungangi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun akhirnya bapak anak macilaka atau iya mana ka inna lillah ya kudeta isangi sempunda rokok bawan nih esah rokok nih ya mana ngimange mau apalah 30 juz biasa salah baca biasa salah sompung iya sabatan ya malaikat tahu maka malaikat ini semangaji kecuali Jibril makanya itu kalau rumah ditempati mengaji 10 mana malaikat marangkalinga sabat na pojiwi dan magi dena isengi sangadina Jibril ayatona roh nawiru mana zilakum bis sholah wa qiraatil Quran tajangi bola-bolamu na sabat sumpajang nenia baca Quran nama kuana naro moya mana sumpaja wajib tak komana di masjid sisahkan salat sunat untuk di rumah jangan dijadikan rumah itu ibarat kuburan itu ditempati tapi dena pura diunroi mas sumpajang iya na tu nang kato dena melok mas sumpaja sunat riolona isae alasanna nase dewi tai nabitta masumpaja sunna riolona isae betul sabaya ro rendrinna nabitta se di rendrinna duai masigi kupuran ibab pangulutta Bilal masumpaja sunna memang niriliwan ribolana nappa matekai maliwan nari kamana magi sumpaja sunna di bolana isa na pigau na kaya tosi di kude tona di pigau di masigi lebih pasti di bolae apa lo toni menonton Cinta Fitri lebih mau pigau memang di masjid tapi pada nero sumpahnya sunnah wudu misalnya sama majenne kiko dimulai itu disuruh majenne tanya kok di masjid ya di masjid sekedar antisipasi kubatal di jalanan majenne memang kok dibolata niki majenne ko bolana baru melangkah ke masjid setiap langkahnya berguguran dosa-dosanya setiap langkahnya terangkat derajatnya engkasih makutana saya tidak melangkah apa motor kak ia ropa disengekias ya sena agai sekias mempersamakan kedudukan hukum sahabat depa gak motor erwetue jadi dega agak desena motor tapi bisa dikiaskan nigi mak jenne kobolana dan apa motor lau di kecamatan agak Baranti Masjid Nurul Qura nigi mak motor napa joka ko masigi setiap putaran bam motornya terhapus dosanya kumakada kikaya desena iya naria sekias agak sekias mempersamakan kedudukan hukum tuh jadi jangan kaku memahami Islam subhanallah ya motor nih kayak oto agak apalagi pemerintah siapkan mobil ya iya aku tumba nih kuda kijoka aku tunden dia paling kabutu agak sata engkau motor engkau sepeda engkau oto disiapkan subhanallah keamanan juga ada agapi tadi tamat kegang kita di tomate na boleh jalannya tidak ada yang ngikut ke kubur tangan kosong sumpah aja bawang mau mati nulu ki masih dekat madece ngampe kedo daripada tarupa tahu na kiadega ka sumpajang melo ki maga engka denre makutana koya saya pengajian di Makassar Pak Ustad berkurban berpuasa makoroba hari raya Idul Kurban nekia dena sumpajang juma bawang pekogar wasilena saya bilang tetap ada pahala sabak makorobai mepuasai ada pahala cuma ya pahala engkai rilalen na lamari kacae bara ya lamari kacae tak goncing goncingna musti sumpajang sabak miftahul jannah as-shalah nah iya goncingna suruga sumpajang nah kamu sumpajang Ustaz Juma kadang angkat tuh goncingna na kesi polo bawang goncingna 2 senti akiconi na paputerai tabuk kamu kira-kira nah semana saya dulu tabuka pak goncing si polo makoton itu di akhirat nah kia tetap dihargai pangkar si polo peko gani elo mana disompung nih kayak disompung mesti dilasi kayak dilas di neraka kapi kemako itu pale laskan na di neraka hakikinna sumpajangnya idi tawe jadi tahunnya ya mesti dilas di neraka lagi elok mu pagi tema sumpajang
Agala satta deto sumpajang asogirang magira demo sumpaja sogi kapua megalada orang para mualanga sibuk murus orang paraku maka depo ngalatala pauang malaikat Nabi Sulaiman palisogi olo bolana saja batu-batu lawang siddi kilo belana masu memesang lawang na kiade na pura na tetam masompa makasuyan ri Allah taala palu-palui ya roh to sogi de na sumpajang nek kau makata sudah sumpajang kasih asi ka puang ni gasur ki mereka kasih asinge menenge sogi ka oto pakai lema berjama tapi kasih asi ka mo sapeda aku ditogaga maka de Allah taala pawang ri malaikat nabi palik kasih asi nabi Isa de naga pada kasih asi nabi Isa de gaga bolana wajunda sit di bawang hanya di badan tok kau bicara kasih asi ngeki tapi kasih asi dari segi orang parang tapi sogi papineding sampai mampu melontarkan kalimat ku jadikan langit adalah atapku ku jadikan bumi adalah tikarku di saat aku tidur ku jadikan bantal daun telingaku ku terbangun di pagi hari kusut rambutku aku sisir pakai jari tanganku cerminku adalah air makananku pucuk dedaunan aku adalah orang yang terkaya di dunia jadi ya tuh sigurangnya pasroal papineding ya tuh buat apa kaya kalau miskin biarlah miskin asal kaya papineding pa nama kuana naro cari rezeki yang halal aku mak baluk igola kesi tarigu na dena ganda si kilo aja tuh makada si kilo akada kipitu sebu si buku si kilo kaye dewa balu kilo mak balu buku kak nah guys amak itu amak ki ya rela korupsi nih yang penting laporan pertanggungjawaban pawi selama periode saya korupsi sekian miliar tolong dihalalkan elok mana kita halal ale tanda tangan nah pemungka di televisi maka dapat tanda tangan mana itu halal mate ini ambokna indokna anak-anak daftar ya sena ko masige almarhum anu bin anu daging naromatu aja nandre anak-anak abriang kasih wakara weding kada korban mati weding na sewasa mapetunya malana memang mapetu amalana na kya pahala na petu alai to amala alai to pahala ya roh amala bahasa Arab amalun bicara ogina gauna idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu narek komate anapun adam mapetu niritu gauna de na pigau sumpaja de na pigau haji de na pigau koroba na kia pahalana letu makana pahaji to mate narek ko di pahaji to mate pahala haji letu dia korban itu mate pahala koroba letu dia puasan itu mate sabangka kalana puasana mamata wa alayhi siyamun soma anhu waliyuhu ni gini mate nang kasesa puasana dia puasangi diwarisina ang katong kalana ustaz siaga kalana telu siaga anak telu to tas sedina na sengendeng anak telu kalana wadi merma puasa tas sipolona na puasa takutu ya tuh jadi amal ama petu nak ya pahala dina petu ustaz baca Fatihah atau mata letur roh kadang aku di tempat pemata ini ya baca ki Fatihah ya aku dina letur lisumoki keberatan ya iya tuh Fatihah padoangan ya tuh jadi aja dan niakang aga deh di lori nah sedena si kena bituana si kena togi dena si kena saba iya ronia tak baca Fatihah dia ada pengak dosana ilo yang ikuburuna iya nur kejadian sabai najapi to malasa najapi aga najapi suratul Fatihah de torna sekan nabi tuanna maka nabi ta ukhudh minal qur'ani ma syi'ta wa lima syi'ta ambillah apa yang ada dalam Al-Qur'an yang mana kau inginkan kegay ko tu meloki mual ala ni dan ni aga katamu pigau ni to malasa japi ni agi ko tu kiala kula lau hade kiala ki japi yang yudi japi kay tulung ngeso ni mapedi ko he sepu-sepu saka yolo kebetulan ngiru ngerang innalillahi wa inna ilaihi rajiun iya to naru japiang neki ya aja ki parang kalingangi pajak langsung aja aku rugi ulangi liso sebagai terakhir di penghujung ceramah ini pasti ulam ini koroba tuh daftar memang ini kok ini kalau koroba daripada dengka ke koroba na boleh jalenge ibu-ibu mendaftar ke ibu pawangilah kaita
maka da tahu tu idi iya de idi siagi gitu waramparang da kerobang harta benda. Nabiullah Ibrahim alaihissalam bukan harta tapi anaknya. Subhanallah. Itu ayat yang dibaca tadi yang mengaji. Luqmanul Hakim memberikan nasihat terus kepada anaknya. Subhanallah. Ya bunayya aqimis shalah, oi anakku tetongengi supajangi. Tasina Ibrahim ma ta'buduna min ba'di, iga nana rom sompa di mundriku kumate na masumpa jam mokor kumate ka ya potosi dina ya kumate ka aga naro muandre mandre mokoro tuli andre diurusu. Luqmanul Hakim sumpah aja na peringerangnya na Nabi Ibrahim, sumpah aja na peringerangnya na tania na andre pak na kumadece sumpah jange madece ngi berjamae musti reski melimpah ruah, itu rumus. Coba gara di Mekah melimpah ruah itu reski sabab madece berjamae ya na bata mana masih gie ya tu bembe di tadi pada ngarapa degaga tu makojo macombo maneng padahal komi rumah lepe-lepe di batu menjilat-jilat di batu gembuk semua kambing padahal tidak ada rumput. Kita banyaknya rumput sangi bembe TBC maiga tapi kumakanja madece berjamae musti subur tomatu. Saya SD tahun 70-an betul-betul melimpah rezeki tahun 70-an. Pak Galunge dena perlu dipupu ya roase magi masuk pada mana tahu dega gak makun rema pakai salara ponco ya kulempai matekai roma banjir di jalanan komi di laleng ditika balik na pale julkin andre pungalatala ya ro lokae hancur di pohonnya dia dulu capuri mangga masola mana na taruega AC dia pernah capu di andre mingala si tahu bambu ku digoyang-goyangi jatuh telur bangau dari atas napal juki pengalatala andre sabab madece meto agama ya rotue dega aga bola dia nama ngaji mana tahu nen nia to pandrita ya rotue mega mupa mako koe lo dicapu to pandrita torita mani mega bangsaku ya kata dia to pandrita torita nah ya nar nama kau dipakai si kacau ini tahu ya nar kapa ya sejuja wa majuja si juja ini tahu mako koe ulagi lisu Nabi Ibrahim anak korban ini orang parang belana si salah tapi ya rotu Ismail anak tinja to ya rona tinjakan Ibrahim puang pakida leri ka engka anakku pole ribane ku hajar sabab kuakale dena mungkin engka anak hajar sabab manufosni nakia tinja pakida leri ka puang nareko mu pakida leri ka ana menengemu suruh ka gerei ku gere topa aro tinja ro jadi kemati jaki hajar taliwa-liwa contoh ya roh matampu Siti Hajar riwatuna nama matampu cemburu memang ni Siti Sarah jadi istri Nabi lagi cemburu apalagi bukan istri Nabi jadi kalau istri-istri ya cemburu wajar istri Nabi lagi cemburu apalagi kalau hanya istrinya Nabi. Makanya ibu-ibu, kecemburuanku kepadamu wahai kanda suamiku itu pertanda kedalaman cintaku kepadamu. Cewek, wajar. Waktu nana mangimpuru jadi yaro Siti Hajar. Nak malah nikahin nak pernah bebe yaro perutna supaya tidak kelihatan kehamilannya. Pakai staging. Jadi wanita yang pertama pakai staging di dunia ini adalah Siti Hajar. Contoh tahun ibu-ibu mode nama tampu pakai tostagen supaya perut mengecil, pantat keluar ibarat gitar. Umpama. Akhirnya ya Siti Sarah, elo matona uno Siti Hajar. Stuli mana nih piso? Elo na uno, sabak kenapa kau hamil? Nama coni murumu, iya malolo muruku deh kau hamil. Harus cemburui, lahir Ismail. Ai temakan cai na Siti Sarah. Di palalo ni di Ibrahim patuli piso na nakateni. Cuma dilarang menusuk ke bagian tubuhnya. Sapa ni de gaga kabutunna, da culinna na. Iya na cok do piso tembus, dihiasi lah anting-anting. Jadi wanita yang pertama pakai anting-anting Siti Hajar. Siti Hajar itu perempuan yang pakai anting-anting karena Siti Hajar. Jadi kalau laki-laki yang pakai anting-anting, bacok dihajar. Iya roja Haji Ismail di TV ini di Panguluta Ibrahim, dipabelai.
dipasarangi si Siti Sarah daripada tu limang kagai, ditaruh di dia onrong Mekah sekarang, yang Ka'bah sekarang. DP na bentuk murabba, bentuk segi empat, belum, masih batu. Ipaleso ni Koro Ismail si bawah Siti Hajar, napa Nabi Ibrahim medek nih, dia pacu kudanya tanpa pernah menoleh ke belakang. Macoy ini kasih Siti Hajar na lelung lakaina, na poti, na pepeng. Oi, Nabi na pong Allah Ta'ala, sampai hati engkau meletakkan aku di tengah gurun pasir, tidak ada pohon, tidak ada daunan, tidak ada rumput, tidak ada air, tidak ada makanan. Kayak gitu taruh pesemu. Dena pura gili Nabi Ibrahim. Gang kanadapi Tanim. Bapak bisa bayangkan, dari Mekah ke Tanim, jalan kaki Siti Hajar macoy di mundrina lakaina. Narapi ni Tanim maka ni Siti Hajar oi Nabi na po Allah Ta'ala elok muga yare ga elok na po Allah Ta'ala namu palesok ka kordion ronge si bo anakku, maka Nabi Ibrahim elok na po Allah Ta'ala, maka ni Siti Hajar ku elok na po Allah Ta'ala usak barakangi sabak ku po Allah Ta'ala pa eloi musti engka hikmah di belakang itu. Lisu ni pemendra anak-anak letu ni anak-anak na pulai ni kasih teri luan ni pusan na sabak na kenai tapak mas taso nanala ni anak anak pasusui dena melo susu anak na magi na dena susu capu metoni we susu nagelo na susu megalada pusana Siti Hajar masuk gili ni gili sapa wae, maka dia menoleh ke Safa, lari ni wae na kapaye, ternyata letu di sebongkah batu besar yang kena sinar matahari naseng wae tapi hanya fata morgana de gagawai. Masaile silau di Marwa, wae na kapal, lari sila koro, deto gagawai. 7 kali bolak balik tidak menemukan air. Terini Siti Hajar, oh puang, menengeci goroku miretak dengan tenggorokan rasanya tidak jadi soal. Tapi anakku kasih puang, de ulemi teman rasa-rasa. Nalisui ni anak-anak, na pole ni anak-anak tudu-tudui ro kesi mompo ni wae poliralen na tanai. Na tepo ni Siti Hajar makada zam-zam, dia seni sam-sam sampai detik ini. Iya ro lari sapa Marwa wae na sapa Siti Hajar masih na iya katobae kedudukanna duan rakangi iya na tu na sumpah jumai duan rakat sabak katobana duan rakat to na iya ro sumpah jange musti bahasa Arab jadi katobana musti to bahasa Arab iya senge kato barukunna tega rukunna alhamdulillah dena wadi makna segala puji bagi Allah tidak boleh musti alhamdulillah kemustian selawat kalau syahadat dua pendapat ada berkata masuk ada berkata tidak. Tapi taruhlah syahadat musti pak bahasa Arab toi, kemudian ittaqullaha haqqa tuqati pak bahasa Arab kemudian Rabbi ghafir padongen Rabbi ghafir lil mu'minina wal mu'minat letur capana bahasa Arab mana nya roh magina lawan pak bahasa Indonesia masuk paja loro kak tapi andro de toga masuk paja loro pak de tona pahangi pak kato basi bawa perang kalinga de tona pahangi makoni roh astagfirullahaladzim. Purato diundang maka toba aserami tahu pak disuruh namanya di mimbar kepada Ustadz Amirul Amri dipersilakan maka kadang dipersilakan agak khutbah Ustadz napi asera na semai gamu kita tahu disaliweng oh bitama na sama pelai jadi ya deku mapelah na sengan Ustadz tengah ni dia menrena manendak di mimbar na pamasuk paja loro magi na masuk paja loro sabayar sarak na jumai kupangulut ta Imam Syafi'i 40 tahun lari menre panguluta Imam Malik 10 telu lari mendre kuasera de gaga kurma kuro Imam Syafi'i 40 Imam Malik 13 kuasera Imam Samudra mani agama engkatur anna setengah ni rawita dia bergaga terus sekarang 1 bulan ke depan kurang lebih insyaallah kalau toh Allah panjangkan umur kita masuk hari raya Idul Kurban ya kan Pak nah lutu nih kalau terna apa deh Pak jam aja sudah ya nah engkau lutu engkau deh iya ro de ena lau haji kuto melo ma pase dua nata pasengan nomor sidi ingerang ari padang Arafah ko pokona mutepu to asekku nomor 2 paleturang seleku ko disurona pung Allah Ta'ala ya naritu Nabi ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya naru tap pasengang tania cilla paci cere-cere kemudian tanggal Asirasul Hijjah namanya hari Arafah disunatkan puasa pada hari itu yartama puasa ya rosoe yukaffiru sanatal madiyata talolloy dosana 1 tahun yang lalu risesena tau deena hadere okkofo
Tapi di sesena atau hadir kopo justru makruh hukumnya kalau puasa. Jadi ya tuh ada itu dena mesti berlaku secara keseluruhan. Makanya perlu kajian, perlu penafsiran pada toh ya roy. Dia kurangi. Fasalli li rabbika wanhar. Maka sembahlah Tuhanmu dan sembelilah. Asompaki agere korobaki. Dia namanya tanah koroban teh bue, si ulam benih. Iya roh ayakna sompa si bawa magere satu kesatuan. Jadi ku dilihat secara sepintas wadiki mapua ada makna wajib makrobai. Apa masuk pajangnya wajib pada toh. Aqimis shalah wa atuz zakah. Ya kan? Dirikan salat, tunaikan zakat. Mendirikan salat hukumnya wajib, berarti zakat juga wajib karena satu kesatuan. Pekogan ya iya. Sompai puammu nasa nania agere ko, gere korobak. Wajib masompai berarti magere wajib toh, betul. Tapi wajib nak koro magere korobai nabitta wajib sunnah riumakna. Jadi iya roh ayat nabitta tafsirei wujiba alayya an-nahru, diwajibkan atasku sembelian kurban. Tapi rumahku tadi wajib sunnah. Jadi dena musti itu dalile berlaku secara umum pada toni rodendre roh. Sunat puasa Arafah. Padahal yang sunat bagi orang yang tidak hadir di padang Arafah. Taung kayo kopo dena sunat. Justru makur dari kuma puasa tanggal Asyirah. Ibu-ibu biasa tuh nih makroba tuh kapan? Atau engkau tuh de panapura makroba selama hidupnya. Jangan ada syariat yang terlewatkan sebelum sakarat menjemput. Disyariatkan kurban, makroba ki. Engkau ibu-ibu nasedek ya Ustad apa makroba ni lakaiku. Ku makroba lakaiku kan lolo ngatona pahala. Betul, pahala ibu dapat, tapi syariat kapan dilakukan? Ya kau palami melo dipigau, pahala saja mau didapat, mau diraih. Man qara'a qul huwallahu ahad thalatha maratin fa ka'annama qara'al qur'ana ajma'a. Nigi baca qul huwallahu ahad wa katelu makoling. Samanna natemeki nia kurange, lolongan nia palang temba kurange ku dibaca qul huwallahu ahad wa katelu. Nah sekarang lolongan nia palang temba kurang. Magi ajar dibaca kurange pak temba nih. Pahalana di lolongan tapi syariatna musti ki pamulai ki baca pamulan nagang kapacapurna iya riaseng syariat. Maelo ki galolongan ngapalang haji nigi masumpaja subuh ripuranna masumpaja dena salai onronna monre masikiri materu marampe-rampe ripong Allah Ta'ala gangkam mompona matanna soe nenapa masumpaja duhai mau ni duan raka sumpaja sunnah lolongan diri tu apalang haji dan dia umrah suku magi jana ki haji pangkana palanna musti loka ki di Mekkah matawapa masai iya riaseng syariatna. Nigi pabuka to mapuasae siaga tau na pabuka lologang nga pala puasa singega tau na pabuka 30 tau na pabuka lolongan nga pala puasa 30 sona magi aja lagi puasa ramalang pakai lolongan di pahalana aro syariatnya tidak. Man qala fi maradihi nigi baca riwayat malasana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 40 marrah baka 40 na ulangi famata fi maradihi dzalik napole ni ajalenge nasabari ya rolasana na mate wa tialahu ajra syahidin diwerenni ripong Allah Ta'ala apalanna mate syahid mate syahid ga detu apalanna. Sabab mati syahid secara syariat mesti perang membela agama Allah, mesti berlumuran darah. Mati syahid syariat tidak perlu dimandikan, tidak perlu dikafani, tidak perlu disolati, gali lubang, kuburkan, timbuni tanah, sudah selesai. Ia riaseng syariat. Nah, ibu-ibu kumakorobela kaitan ini deto matama lolongan kia palang tapi syariat na depa. Epeko kalau to syariat Ustad daftar to ya setak. Satu sapi disyariatkan 7 orang. Satu kambing disyariatkan 1 orang. Engka terus diwetut tiwira nga bembe kobolai pak di Jupandang. Aga tuh nasa bembe Ustad untuk sekoroba. Ini tonak gere, ini tonak bagai.
maka ke atas nama niga na niga punna pamelo kita puya senda niga naseng atas nama seluruh karyawan aga seluruh karyawan ayah aseng naseng yamanan na koro karyawan gak siaga tahu naseng mak datu tahu kadang-kadang napana mu penyok bembe mu penyok ni bembe sidi bembe sidi tahu nasa pekoga paling pada menyumbak ki ugere ni bismillah wakbar lolongan mano ki pahala tapi bukan syariat ku syariat na sidi bembe sidi to tahu sidi sapi pitu tahu engkat tanai kadendre ko pandang nasa melika sapi tapi 5 mi kasih bola semua roh 5 mi kasih di sapi asa na kia magi na deki pagene pitu nasa na 5 mi kasih bola sidape bola apa tamasan na mo din kamaja ni ka sa ini engke ini gena di pitu tepu mana ya senari waktu na digere pole jupanda kalau kako disidrape otoku kijang enenga padahal moro calale ku letu to nakia buat apa mubasir bawa ka dirai nah wa bitoni re wartawan TVRI supaya taita to di televisi sama tu beritana nah ada bapak yang enenna padahal moro calale ku letu to ya ro contona seluruh yang hadir jadi ibu-ibu akrobatok aja tu di bapak nabi akrobat ini tamato tahu-tahu lah kainnya bawang kemudian dene yang manenna tu gere korobae di andre engkato de di andre pak kedis ke gaena koroba tinja risesena to matinjae dene odin andre musti nak biramaneng nazar tinja na semua puang kudeto na jaji mak bayi ni bapak na ulang ngasera makroba ka wajiro daginna de na udinandre musti na birian nazar agapi koroba tomate bise ampe-ampe madeceng kedo-kedo makanja insya Allah gulinna ya romatu akorang si bawa sunnah letuki malaburi pulona kuburuena sahabat selamat maelo ki atau teaki barani ki atau pilore ki na kupole aja lengi musti labe ki kalau sakratul maut muncul ajal tiba malaikat Israel malakul maut tidak pernah pilih kasih tidak peduli apakah orang kaya atau miskin pejabat atau rakyat jenderal atau kopral rajin sholat berjamaah atau rajin di pos ronda mak gocok domeng ya na pole aja lengi labe ki yang dibawa tidak ada apa-apa tangan kosong Pak Doko na kai palima sempoi kaci dega gak pakai kaci koy magi masempo nak aku pole aja lengi palima sempoi di bukura kibu jadi pakai meme nih taleko makan jai lo mak berjama taleko maluto mana ko dalin ronai ya foto tak pakai meme nih coba aku pakai ki foto aja tempat tempo ama dari tongka ibu-ibu ko foto na dadapi si kuna mode na mata uluna na kakat to apa keto ni cicing arua mode na mapela mapapito matempo kena sabawari waramparang yaitu foto tak cicitan aku boleh aja lenge istri baru yang pakai di belakang merenung kimi teset di jamaah ku makumu dilikne subhanallah cocok naseng yang mewakili bupati galakkan salat berjamaah memakmurkan masjid buat apa masjid terlalu mewah kelihatan bangunannya kalau kosong isinya betul enggak kira-kira ada masjid sangat indah tapi kalau subuh hanya 3 saf 3 orang juga telu baris telu to tahu ipong imam epona bainena bansane subhanallah masih ada paham yang berkembang katanya wanita lebih afdol salat di rumah daripada di masjid wanita yang mana
Itu perlu penafsiran. Sabak angka tohat desa, la solata bijaril masjidi illa fil masjidi. Dena sokku sumpajanna tau si DPE masih gie, sanggadinna kopi di masih gie. Wah, alusukna rubatena guru tato pandritai terjemahkan la solata. Semestina dega ka sumpajanna punai. Nakian nabi tuangi guru tato pandritai dena sokku sumpajanna. Alusukna. Jadi gimana dong? Katanya ada dalil wanita lebih afdol salat di rumah dibanding di masjid. Betul. Tapi wanita yang gimana? Mesti penafsiran. Wanita lebih afdol salat di rumah dibanding di masjid, wanita yang banyak kesibukannya. Anaknya bersusun, telepon berdering terus, tamu keluar masuk. Anak nama susung sama bakka dua memana si taung. Iya, Januari ngea, Desember ngea, ka bakka dua si taung. Niga melo murusui. Ya ko makoro modele na on robawan ni ko bolata ini. Tapi ko daga kesibukan, apalagi ada ilmu, ada kajian, lebih bagus ke masjid karena menuntut ilmu hukumnya wajib. Cuma kalau ke masjid untuk ibu-ibu jangan pakai wewangian parfum. Dilarang. Inna tiba rijali ma dhahara rihuhu wa khafiya launuhu. Minyak wanginya laki-laki berbau tapi tidak berwarna. Wa tiban nisa'i, minyak wanginya wanita, ma dhahara launuhu wa khafiya rihuhu, agak nampak warnanya, lembut baunya. Agak nampak warna kira-kira beda tapi jangan kelewatan, agak nampak. Bukan kelewatan, pangkato kelewatan. Nah itu rupanya ko cambingnya kung ka lobang na dempul yolo. Ko pura si na dempul na kertas gosok ni lisu. Ya ko malusuk ni nampan ni na di ko ulang. Pura ni rona piloks ni. Warna merah, kuning, hijau, jingga, mirip televisi berwarna berjalan. Dek panaganda pa pinadinna. Alis dicukur prak prak pindahkan ke dahi modelnya tikungan. Lebih cantik daripada mak lampir. Mana kawasannya ronyita ko delin rota kita harus iseko dipilita. Apa tak kali ke roba modelena? Tidak boleh. Dia pada soko papinadina kedua bibir diolesi dengan agak sih sana bu. Gencung. Matanja we sariawan. Mau mak bicarain sawala nih. Apalagi menyebut huruf M, contohnya mama dena melo, sabab mama bibir ketemu dengan bibir masolah siro goncue terpaksa ku mama nasa nganga. Iya naro nama dari makun reye saisa dena sumpajang apa iya sih dicari naye masoli ongkosona arwa pulo na pitu sebu. Makun reye saisa kalau apa boti bu udah salat belum? Alangan. Ini bu alangan. Ini po ngaji ya telu ni Jumat. Po ngaji itu na sumpajang. Tapi tanya po ngaji ko kampung na tayo kejadian. Ya to na tu po ngaji sa isa tu deto na sumpaja poleto ni pakaian na baju kobaya tanpa lapisan. Pamerang kutang. Kutang Hong Kong, kutang Bangkok, kutang India, kutang Cakar. Ya rupa melakain na kumakor modele na ba ini? Ta amparang ipa. Sabak ko deto mengamparang ini pertama digumpa di akhirat. Magi ini pimpinan na nama kuana nur pawang ibaneta woi mana dena wadi mu pamerkan ya tudok batu he Jabal Nur si bawa Jabal Sur calaleku meli na pamega to tangai masoli uliang biasa tuh 42 juta duit tede dena genda duit kuku pasandra galung mau sepedana nenekku di baluto manu mangerang aga di baluk maneng ya pagenerangi gara-gara ya tuh batu masa calaleku meli na pamega to tangai sampai wajumu ya ku cokot sampai ikut tuh sampai bukan keras tegas sabaelo diamparang anak tanah poji masalah raponco baini tamak kotoro mawatang seluruh yang hadir ngampara ke boleh to balai coba ro barakana supaya berjamaah nah sengalena yang memberikan sambutan sekarang sudah urutan ketiga peningkatannya subhanallah barakana berjamaah sabab iya tuh berjamaah patol abala ya tuh
kusi sebuk isi kampung arwara tu na tolai balae 200 mapan rasu-rasu kira-kira tak tolak mupa itu balae aga patola ana balai sumpajak berjama tuli mengaji surah yasin tuli sedekah tuli si padecengi hubungan silaturahim patola balai ya tu pemerintah malempu padang kadena roba litere to macam apa guru tau dena isengi maculi marangkalinga malabon itu sogie marilaudoan itu kasih-asie terjadilah namanya baldatun tayyibatun warabbun gafur negara aman damai diredai oleh Allah. Tapi kalau pemerintah tidak ada perhatian untuk agama, rakyat juga tidak mau diatur, padang kange maje kotoni pandrita mancaji pelawa itu selo mancaji ustaz makunrai melo mancaji rohani mancaji makunrai kacau nih mesti kacau anaknya nawan itu tomatoai na uno memang anak sebelum jajinna bayi nelo mancaji lakai di perintah terus sama di kalabacai waktu na di panika may ketua guru salana tu makun resa isa pak guru ko indo botingin na saku purano di pakawing di panika maka dan itu protokolnya acara selanjutnya acara mapasi karawa aku dirender di tama boting urane pura memang di pak guru salah dilale na samagati ko tetongi ko makun reye na mulupa maleje popan na lakaimu kumaleja ni popan na lakaimu atau kaniati maka dawaleja lilamu rilino letur yakhira kun fayakun indo boti madoraka tuh ye pak guru salah sudah pak guru lagi nasa kumuan nasuang ila kai mubar na poji na sudah sumunan re campur itai posi iya na tunata biasa la kaita pasambara ke pandreangi astaga nih apa doi raya dipakai raya halalaka ki jadi halal nih pak balu bensinnya kalau na campur minyak tanah campur nih tapi oke bensin murni campur minyak tanah api dato kako jo pandar Ramadan nah kadang-kadang pak balu coto pak balu konro pak lu basa mau jual siang hari Ramadan balu ki apa iga na misegeng kato musafir maelo man kayak gero di pandre kuda kagak mak balu jadi abalu muki cuma oke koro di rendrinda warunge coto khusus musafir dan kafir jadi tamai koromandre kutanya musafir kafir agak alih nama dibawah selanjutnya minum dulu ulangi lisu agak lasa itu masuk pajang Nabi Sulaiman sogi masuk pajang Nabi Isa kasih masuk pajang agak cantik Nabi Yusuf paling cantik tapi tidak pernah lalai mengabdi menyembah kepada Allah maka dia pengelata oleh mereka gumpai roh ibu-ibu cantik dan sumpajang agak olahragawan Nabi Musa pemain gulat ya Nabi Musa kuna kunci balanda masuk bulu-bulunda di bajunda jadi kira-kira aku mas songko lutut songko tapi tidak pernah lalai mengabdi menyembah kepada Allah. Nah kalau kata sedang sempajang sibuk kamu ngurusi anakku apa serah Nabi Adam lebih 40 nama sumpajang jadi agak lah sekira-kira nah ya kata sedang sumpajang pak bengkel kak megalade ulas Nabi Nuh mebulopi kapal di sana bulu nah dia pura lalai mengabdi menyembah kepada Allah jadi dia gagal asang sabang kamana na contoh di 25 surah na pung Allah Ta'ala bakang atunanna ya tu tau dia sumpajang iya ropale asue kumak bokai menggonggong au maka dia lagi mite setan tanya setan na ita aga pale dibukarang ya ro asue pak kita mata rahasiana na ite digumpa tau dia sumpajang di palu-palui ulunna
masikir ini suwe bituanna alhamdulillahilladzi ja'alani kalban wa lam yaj'alni tarikas salah. Abituanna syukur kama puji ri pong Allah taala sabakna pancaji manne moa asu dena pancaji kat tau dena sumpajang. Ala dia cuma mancaji asu moa daripada mancaji tahu napa dena sumpajang, lebih mau mancaji asu. Astagfirullah. Jadi mendengar to ina iseng bituanna kira-kira na rempe mana batu rasuero sekurang ajar to asu ye. Tunana pale tau dena sumpajang tu. Magi bu, sapa ki manetu Thomas sumpajange. Elo mokiro tau dena sumpajang raka-raka ya nata. Nama kade su elo kagak mancaji asu daripada mancaji tahu napa dena sumpajang. La haula wala quwata illa billah. Mau bawa apa ke akhirat? Engkau si makana pak masumpaja ki belum tentu to salama ki ba cocok. Masumpaja ki belum tentu salama. Kudeto masumpaja manesani macilakana. Apa masumpaja lagi na belum tentu, apalagi kudeto masumpajang. Mesti sholat. Nah sepadewi segi bacaan baca ngagah. Nah itu sumpajang terlumi baca wajibna. Nomor saya di Fatihah. Kudeta segi Fatihah alhamdu baca. Kudeto tai segi alhamdu aja sisa na tatuo. Baca pongko so bawang. Nomor 2 baca wajib salawat. Ya salawat yang kari tahiyah yang ketiga assalamualaikum lauria tahu. Nareko assalamualaikum di kiri tanya wajib itu sunnah. Jadi kung kata mak berselengir ya tahu na metui asani assalamualaikum aja na tahu lagi sumpah jatah asani ya tuh asani. Jadi agana mawata masumpajang na Fatihah bawang salawat assalamualaikum ke kanan Rabbi kepirli mau tak balik-balik satu Rabbi kepirli warhamni wajaburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fuani susunanna tapi tak balik-balik berarti Rabbi kepirli wahdini warzukni wa'fuani pokoknya tak balik-balik samupa Fatihah mide na udah tak balik-balik. Kemudian baca ruku mau deto baca satu tai koelo ki baca subhana rabbil azim ya rega subhana rabbil azim wa bihamdihi atau subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war roh atau subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ghfirli terserah tega melo ta baca de lagi to mak baca ku rokok isato asaleng pada cengi pakanjaki tumak ninana saba iya tumak nina rukun ini disumpajange rukun engkau tahu na taro pepe na katenina utuna tabungkan na menre makanya Allahu akbar samiallahu akbar samiallahu akbar gaya malewa ko bicara maka datakala ki melo masumpaja pakanjaki memang nih mapamula takbiratul ihram puro terang kasedi di Mesir Raya biasa roh iya ro kata bere risesena biasa imam pada cengi tepuna iya ro malampe Allah lamenna malampe tania alefuna Allahu akbar bituanna Allah maha besar tapi iya ro malampe kita puna alefuna Allahu akbar laga ya. Engkau to biasa nak muda deh motor nak kalimana kau bawa nak getenge Allahu akbar iga to si pak guru dia engkau to ima pura kololongan macam jimakmu nggak lepak sama sumpah aja salah satu masjid itanam malah ancang-ancang pada to melok lutu di langit aku udah le Allahu akbar kayak gak tau sih boleh matare kayak jadi dia tuh na sambara di soro mencaji imam ya kita yolo ini dia disengi iseto ya leta bicara gina isal iseng ya lemu pada cengi memang nih koro waktu na takbiratul ihram ruku tumak nina sambil lau lima ngabidat tumak nina Rabbi kefirli
bacaannya sunat, duduknya itu rukun. Tuh. Nah, pura ni rapalek maber selang assalamualaikum, baca-baca nih Allah zikir-zikir, man sabbahallah thalatha wa thalathina. Siapa orang yang bertasbih 33, bituana na baca subhanallah wa katelu telu. Tentu dibaca pelan-pelan, subhanallah subhanallah subhanallah. Pangkato imam liwar repa nama kadang kali subah. Mana ka subah. Allahu akbar pakai kali ber itu sebu sikilo ber. Taruh sama subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Aserani pulona aserah. Wa qala maka Nabi tamama mia pagennai siratu gufirat khotoyahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Narek komu pagennai siratu ia manenna dosamu nak dam pengamana pun Allah taala mau ni dosamu singegai busana tasih. Yang kalimat ke-100-nya adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pura mari lo doa nih kaifiatul doa, teknik berdoa, cara berdoa, mengadakan tangan, kemudian baca alhamdulillah, kemudian baca selawat. Pura ro illau nih mau nih bicara ogi puang lo mo yang dalle halalaku turu pekoga mulo moya dalle dan Nabi Sulaiman. Contoh puang pancajiang anak wijawijaku soleh solehat turu pekoga salena wijanna Nabi Ibrahim. Contoh dena musti bahasa Arab demo tote sibituan nah mau bicara ogi tapi nareko paduangan di lalas sumpajang musti bahasa Arab. Jumat kemarin karena saya mau naik pesawat, saya dekat airport salat Jumat. Jadi marangkali ngami tanya ya mak katoba marangkali ngama. Iya rupa katoba doana di lalak katoba napa bahasa Indonesia mania ka masuk pajan loro. Magi sabah iya ro doana ro rukun. Iya ro katoba Jumae coba gere. Al khutbah makanu rak'ataini